Fält op, datt mer zënter 2004 esou Rapporte verhandelen, an zënter 2004, dat si elo 12 Jor, hu mer mat 17, wa mer déi hei ratifizéiert hunn, mat 17 vun 28 Memberstate vun der Europäescher Unioun esou en Accord ofgeschloss. Dat ass eppes méi wéi een Accord pro Joer an engem Text, wéi d'Madame Dall'Agnol et awer richteg gesot huet, dee praktesch ëmmer identesch ass. Eis Fro ass also, Wär et dann net méiglech, fir dat doen ofzeschléissen? Mir hunn déi Obligatioun, mat all Memberland esou en Accord ofzeschléissen a vläicht de Rhythmus e bëssche méi séier ze gestalten, datt mer vläicht d'nächst Kéier, wa mer hei zesumme sinn, vläicht direkt mol fënnef oder sechs där Accorde kënnte mateneen ratifizéieren, aplaz datt mer an deem Rhythmus vun engem Accord pro Joer virufueren. Dat gesot, wäert d'ADR awer dat heien och gär ënnerstëtzen an och direkt déi nächst 12 oder 11, déi nach kommen, an deem selwechte Genre. Villmools Merci.